Amor, salió positivo. Vamos a tener un hijo. ¡Qué alegría, amor! Bueno, se llegó la hora, ¿va? Primero Dios, todo va a salir bien. Felicidades, el parto fue todo un éxito. Amor, el niño ya camina. El niño necesita un trasplante de corazón urgentemente. ¿Y eso cuánto cuesta, doctor? $50,000. Vamos a tener que vender la casa. Doctor, aquí está el dinero para la operación. Quédense en la sala de espera que ahorita vamos a comenzar con la operación. Doctor, ¿cómo está el niño? Lastimosamente la operación no fue un éxito. El niño falleció.